Así que gloria a Dios por eso. So glory to God for that. En esta semana pasada, Last week, que estuvimos en el Festival de Danza y Primicias, or the week that we were in the festival of first fruits, escuchamos una palabra durante todo ese fin de semana y era la palabra sonido. we heard a word during that whole weekend, and it was that word sound. El apóstol el miércoles pasado The apostle last Wednesday habló de que en ese fin de semana spoke that in that weekend había un sonido de guerra, there was a sound of war, que se activó un sonido de guerra that a sound of war was en activated medio nuestro in our midst. y me di a la tarea de buscar el significado de sonido. And I researched what the word sound means. Pero también But also, pensaba en el sonido, en el primer sonido de esta casa, I thought about the first sound of this house. que es el sonido del gozo. Was it the sound of joy? Esta casa es conocida This house is known por una casa de gozo. for a house of joy. En una ocasión estaba hablando con una persona And I was talking with somebody, y me dijo, and they said, oh, tú vas a la iglesia you go to the church de los pastores que se ríen siempre. of the pastors that smile always. Y yo le dije, And I said, sí, voy a esa casa, yes, I go to that house porque es una casa de gozo. because it's a house of joy. Y el gozo del Señor And the joy of the Lord es la fuerza de esta is the casa. strength of this house. Porque un cristiano Because a Christian que ha tenido un encuentro con Jesús that has had an encounter with Jesus definitivamente definitely tiene que tener gozo. has to have joy. Diga conmigo gozo. Say joy. Así que es una casa de gozo So it's a house of joy que se ha activado that has been activated, un sonido de guerra. a sound of war. Y vamos a ir con esas dos combinaciones. And we're going to go with those two combinations. Primero, First, vamos a definir qué es sonido. we're going to define what sound is. El sonido, The sound. sensación Sensation percibida en el órgano del oído, that is perceived by the organ of the ear, producida por la vibración produced by the vibration que se propaga that is spread en un medio elástico en forma de ondas. in an elastic medium in the shape of waves. ¿Dónde están los músicos? Ellos podrían subir. Where are the musicians? Could they come up? Los vamos a usar. We will use them. Y vamos a usar también algunos elementos de adoración. And we're going to use some elements of praise as well, of worship. Ahora vamos a explicar qué es eso. We're going to explain what this is. El sonido emite una onda. The sound emits a wave. Vamos a ver qué me hace un sonido aquí. Hágame un sonido del You teclado. can make a sound. Ding. Este sonido This sound emite una onda emits a que wave usted no la ve, that you don't see, pero la escucha. but you hear it. Y mientras preparaba esto, And while I prepared this, yo decía, ahora entiendo I said, now I understand por qué los sordos why the deaf people pueden tocar música. can play an instrument. Porque no la oyen, Because they don't hear pero it. hay una vibración, hay una onda que se mueve, But there's a vibration, a que wave entra, that comes in, que va aquí al espíritu, that comes to the spirit, en el caso de nosotros, in our case. y ellos por esa onda, And that wave, dependiendo tan fuerte que sea el sonido, depending how loud the sound is, le hace vibrar makes y ellos vibration. pueden entender And they can cuál es understand la onda que estamos viendo. what is the wave that is moving. Por eso, hermanos, And that's why, brothers, yo digo, wow, Señor, tú eres poderoso. I said, Lord, you're powerful. Lo último que una persona pierde The last thing a person loses cuando está en los últimos minutos de su vida in the last minutes of their life es la audición. is audition. Miren qué grande es el amor de Dios. How great is God's love. Que aunque está That inconsciente, even though they're no ha unconscious, perdido la audición. they've not heard the Y ability to usted y yo hear. podemos And ir if you can go, y decirle, and estás tell a them, tiempo, you're still in time. aprieta mi mano Squeeze my hand si aceptas a Cristo if you como Salvador. accept Jesus like your Miren qué Savior. grande es el amor de Dios. God's love Que is es so lo great. último que se pierde. That's the last thing people lose. Porque Dios quiere Because que God wants nadie se vaya de esta tierra that nobody leaves this earth sin tener la oportunidad without having the opportunity de abrir su corazón to open y their aceptar a heart Cristo and como accept Salvador. Jesus as their Savior. Así que el sonido emite una onda So the sound emits a wave, a diferentes velocidades, different speeds,
según el medio que transmita la vibración. according to the medium that transmits this sound. Hay elementos necesarios There's necessary elements que produzcan para que se produzca un sonido. for a sound to be produced. El número 1, Number one emisor. is like a speaker. Aquella persona, emisor es una persona This is a person que envía un mensaje. that sends a message. Pero hay otros elementos, But there are other elements además de la voz humana. besides human voice. Vamos a ver la número 1, We're going to see number one, naturaleza. nature. El Salmo 148, Psalms usted lo va a 148 buscar en su casa porque es un poco largo, is a long, pero esa es su tarea. but that's your homework. En el Salmo 148, Psalm 148, versículo 1 al 10, verse 1 through 10, está diciendo la naturaleza: is the nature saying, lluvia, viento, olas del mar, fuego. rain and waves and fire. Todos alaben a Dios. All praise the Lord. Emitan un sonido de alabanza. Emit a sound of praise Que se escuchen las olas del mar adorando al that Rey can de be heard Reyes. on the waves of the ocean Que se praising. escuche el viento diciendo que hay un Dios poderoso. That the wind can be heard saying there's a powerful God. El Salmo 148 Psalm está dando 148 una orden a la naturaleza was giving nature que an order emita su sonido de alabanza to al Rey de emit its Reyes. sound of praise to the King of Kings. Y le está diciendo a los animales, And he's saying to the animals, a las aves que vuelan, to the birds that fly, a los del campo, to the ones in the field, que emitan un sonido de alabanza. to emit a sound of praise. Cuando yo vivía en Puerto Rico, When I used to live in Puerto Rico, había un vecino que tenía gallinas y gallos. there was a neighbor that had chickens and roosters. Y había un gallo que me levantaba todos los días a las 6 de la And a mañana. rooster woke me up every day at 6 in the Y morning. para mí que ese gallo decía, gloria a Dios, And gloria it sounded like a that Dios. rooster was saying, glory to God, glory to God. Y me gustaba escuchar ese gallo. And I like to hear that rooster. Cuánto lo extrañé cuando me mudé para acá. I missed it when I moved here. Pero gloria a Dios, But glory to God que sigo escuchando la voz de Él. that I keep hearing the beloved's voice. Entonces también están Also, los dispositivos creados. the created instruments. Son los vehículos, los motores de vehículos, los aviones, todo lo que hace ruido, todo lo que usted escucha en la calle que hace ruido, que fue creado por el hombre, Everything like cars and planes and everything created by man that you hear, que emite un sonido. that emit a sound. Pero miren, este es el que más quiero que... Y el más importante, This is the most important one though. y es el que tú tienes, And it's the one you have. es la voz humana. It's the human voice. La voz humana es un elemento Human voice is an element que crea sonido. that creates sound. Y durante el festival de danza And se during nos the dance enseñó festival, we were taught que el sonido provoca cambios. that sound provokes change. ¿Se recuerdan You remember cuando el pastor Tabores when Pastor Tavares cantaba was singing y decía, and said, release the sound? suelta el sonido. Eso fue para mí poderoso. That was powerful to me. Y yo decía, wow, Señor, And I said, wow, Lord. cuán importante It is so important es que entendamos that we understand el poder the power que tiene nuestra voz. that our voices have. Que muchas veces hemos escuchado That many times we have heard que el poder de la vida y la muerte está en la lengua. that the en la power boca, of ¿verdad? life and death are in the tongue. Y lo hemos escuchado una y otra vez. And we've heard it once and again. Pero no nos ponemos a pensar But we don't begin to think cuán importante how important es el sonido de tu voz is the sound of your voice que provoca cambios. that provokes change. Y si Dios nos llevó este fin de semana And if God brought us to this weekend y nos dijo durante 3 días and told us during 3 days que sueltes tu sonido, to release your sound, te está diciendo He's telling you que tienes un sonido en tu boca, that you have a sound in your mouth, que hay una onda en tu boca that there's a wave in your mouth que provoca cambios. that provokes change. Mientras preparaba esto, And while I prepared this, le decía, Señor, ¿cómo es el cambio? ¿Cómo trabaja esta onda en el mundo espiritual? I said, Lord, how is the change? How does this work in the spiritual Mire, world? cada uno de estos instrumentos Each one of these instruments emite un sonido. emit a sound.
Si ellos no trabajan en unidad, If they don't work in unity, no hay melodía. there's no melody. Lo que se va a escuchar What you're going to hear es desorden. is a disorder. Y Dios no se mueve en el orden. And God does not move in Ellos tienen que disorder. ensayar They have to practice para que todos los instrumentos so that all the instruments se unan en un solo sonido, can join in one sound, crean una melodía, create one melody que se suelta el pueblo that releases to the people y se mueva la gloria de and Dios, moves for the glory of God. que es la que provoca cambios. That provokes change. Todo va conectado. And it's all connected. La apóstol Tirado Apostle Tirado nos enseñó taught us que la gloria es la que nos completa. that the glory is the one that completes us. Entonces, cuando todos estos sonidos, So cuando when all todos of these sounds se unen, join, llenan la casa de la gloria de Dios they fill the house of the y glory of provocan God, cambio en cada uno de and they nosotros. provoke change in us. Y miren lo que hace la onda. And look at what the wave does. Todos estos sonidos provocan una onda All of these sounds provoke a wave que va al pueblo de Dios. that goes to the people of God. Y escuchen los profetas. And you hear the prophets. Esa onda va, This wave goes, pero regresa. but it comes back. Esa onda va, That wave goes, pero regresa. but it comes back. Y cuando regresa, And when it comes back, le dice a los profetas, it tells the prophets, reprende a la depresión, rebuke depression, reprende la tristeza. rebuke sadness. Entonces, la onda y el sonido va, So the wave and the sound goes, lleva un mensaje de gozo, carries a message of joy, pero cuando vuelve but acá, when it comes back here le habla a los and profetas, speaks to the y es prophets, cuando los profetas comienzan a adorar and this is when they un begin to worship cántico nuevo, and sing a new song conforme a la necesidad del pueblo. according to the need of the people. Por eso And that is why es que tú y yo that you and I, tenemos que aprender a we conocer have to learn to know el sonido de Dios. the sound of God. La onda fue, The wave goes regresó, and it came back, le habló a los spoke profetas. to the prophets. Los profetas comenzaron a cantar The prophets began to un sing canto de liberación. a song of deliverance. Los intercesores que están en las esquinas The intercessors in the corners escuchan el sonido de Dios que Hear está the saliendo del altar. that is coming from the altar, Entonces ellos se unen and they unite a la onda que está fluyendo de aquí. to the wave flowing from Y here. cuando están unidos en un mismo And espíritu, when we're in one spirit, la gloria de Dios llena the la glory casa. of God fills the house. Por eso And that is why tenemos que aprender we have to a learn escuchar el sonido to hear the sound que sale del that altar. comes from the altar. Cada uno de los adoradores Each one of the worshipers tienen que entender have to understand que ustedes son una extensión de la gloria de you Dios. are an extension of the glory Que of cada God. uno de ustedes That each one of you tienen que estar llenos de la presencia de Dios have to be full of the presence y of aprender God a buscar el sonido que Dios tiene para el día de hoy. and learn to find that sound that God has for El today. sonido del domingo pasó. The sound of Sunday Hay passed. uno nuevo que Dios quiere There's a soltar new one that God para wants to unirlo release to join y it, que se llene y llevar la casa a una plenitud mayor. and so the house can be taken to a higher fullness. Yo no puedo transmitir el sonido de Dios I cannot transmit God's sound cuando no busco su when presencia. I don't seek His presence. Yo no puedo escuchar el sonido de Dios allá I can't hear God's sound there cuando no busco su presencia. when I don't seek His presence. Los adoradores, los profetas e intercesores, The worshipers, the prophets, and the intercessors, tenemos que todos escuchar el mismo we sonido. all have to listen to the same sound, El mismo sonido. the same sound, La misma voz. the same voice. Yo no puedo decir que yo amo esta casa. I can't say that I love this house. Yo no puedo decir que yo voy a cuidar esta I casa can't say that I'm going to take care of cuando no this house escucho el sonido de Dios para esta casa. when I don't hear God's sound for this house. Yo no puedo decir que voy a guardar las espaldas de mi hermana I can't say that I'm going to protect my sister cuando no estoy escuchando el sonido de la voz de Dios de when esta I'm not casa. hearing God's sound for this house. Cada casa tiene un sonido. Every house has a Eran sound. 12 tribus. It was 12 Cada tribes. tribu tenía un don, un talento. Cada Every tribu tribe tenía un trabajo que hacer. Had a work, had a talent to do. Pero los 12 hacían una nación. But the 12 were one nation. Aquí hay diferentes ministerios. There's different ministries here. Profetas, Prophets,
allá en el field. in el campo, Profetas que adoran prophets that worship con los instrumentos, with instruments, que cantan. that sing, Pero tenemos que ser uno solo. but we have to be one, Uno solo. Escuchando el mismo sonido. hearing the same sound, Escuchando el mismo clamor. hearing the same cry. Por eso me gusta la casa. That is why I like the house. Porque aunque tú vengas de otra iglesia, Because even if you come from another tienes que church, coger las clases de you have to transformación. take transformation classes. Tienes que cogerlas. You have to take them. ¿Sabes por qué? You know why? Porque tienes que vaciarte del You sonido have to viejo. empty yourself of the old Porque sound. tienes que quitarte la audición vieja. Because you have to take away what you heard before. Iba a decir otra cosa. Y aprender a escuchar el sonido de esta casa. And learn the sound of this house. Que se siembre la visión de Dios en tu corazón. That the vision of God is sown in your heart. Así que las clases de So transformación transformation todavía classes, tiene you oportunidad. still have an El opportunity. sábado Saturday a las 10. at 10. Después de esa, After that one, tienes que esperar. you have to wait. Pero aprende a escuchar But learn to listen el sonido de esta the casa. sound of this house. Cuando yo cogí las clases de transformación, When I took transformation pude classes, entender el sonido de esta I casa. understood the sound of this house. Y yo dije, ay papá, And I said, oh Father, eso yo lo quiero. I want that. Dame fuerzas, Give me strength. porque yo anhelo ese río. Because I desire that river. Y gracias a Dios, And thank God estamos aquí, we're here. entendiendo el sonido de la casa We're understanding the sound of the house y pidiéndole al Señor and asking the Lord que cada sueño that every dream que ha dado aquí that He's given here se lleve a una manifestación will gloriosa. be manifested in a glorious way. En Isaías 52, 7 y 8 Isaiah 52, 7 and 8 dice says, que qué hermoso es ver it is wonderful to see al que llega por las colinas he who comes over the hill, trayendo buenas noticias, bringing good news, noticias de paz, news of peace, noticias de salvación, news of salvation, y le dice a Jerusalén, and tells Jerusalem, tu Dios reina. your God reigns. Escucha, Hear, tus guardias gritan de alegría and your guards shout with joy, porque ven con sus propios ojos because they see with their own eyes que Dios vuelve a Jerusalén, that God comes back to porque ven con Jerusalem, sus propios because ojos they see with their own eyes que Dios viene a las familias, that God brings family, que la alegría vuelve, that joy que el comes gozo back, vuelve, that joy que las returns, familias son restauradas, and that families are que el restored, esposo y el hijo, que el corazón del hijo vuelve al corazón del padre, that the heart of the son comes back to the heart of the que el father, esposo y la esposa vuelven a unirse, that the spouses que se unite, restaura un hogar de bendición. and the home is restored. Qué hermosos son los pies That wonderful are the feet de los que anuncian of las those buenas that nuevas. announce the peace. Las buenas nuevas es el evangelio The good news is the gospel, y el evangelio es poder. and the gospel is Y power. esta casa será conocida And por this el house- sonido de poder que emitirá, Will be known by the sound of power that they will emit, donde muchos serán sanados. where many will be healed. Yo podía ver I could see una sesión a session de sillones de rueda of wheelchairs, y le dije a mam, and I told mom, hay que ir pensando you're thinking, dónde vamos a poner esa sección, we're going to put that section. porque van a venir en sillón de rueda. People in wheelchairs will come, Ay, pero la ola but the wave de gloria, of glory, el sonido de Dios, the sound of oh, God, las buenas nuevas de the salvación good news of van a salvation llenar esta casa will fill this house, y va a ser tan fuerte el and it will be impacto so great del sonido que sale de este of the altar, sound that comes from this del altar, sonido de los profetas, of the sound of the que prophet, nadie le va a imponer manos, that they will be able to sino que see, ellos mismos se van a levantar They will y van stand a up. comenzar a correr and they will run por el sonido de poder. with the sound of power. Hay un sonido de poder There is a sound of que power tiene que salir de tu that has boca. to come from your mouth. Tienes que escuchar el sonido de Dios You have to hear the sound of y God conectarte and be able to connect inmediatamente. immediately Que salga la onda de este lugar. so that the wave of this place can O si tú come ves que comienzan a cantar que hay libertad. and you can dance with freedom. Si tú ves que comienzan a declarar que hay libertad en la
casa. If you hear that Ay, they tú no declare puedes quedar freedom, quieto. you can't be still. Ay, tú no puedes. Es que no, yo no puedo, hermano. I can't, brother. O tú tienes que sumergirte en la You have onda. to submerge in the wave. Tienes que sumergirte en la You have onda. to submerge in the wave. Oh, sal de tu silla. Sal de tu silla. And come out of your chair. Quítate los zapatos. Take off your shoes. Los voy a quitar. And I'm going to take them off. Si las pantallas te molestan, quítatelas. If earrings are bothering you, just take them off. Si el collar te molesta, quítatelo. The necklace is bothering you, just take it off. Le hablo a las mujeres I'm talking to the women. y comienza a danzar. And just start to dance. Y comienza a decir que hay And libertad. just start to say that Y there's comienza a freedom. manifestar el sonido de Dios. So you can manifest No the te sound. puedes quedar quieto. You cannot be still. El sonido The sound. lleva una onda que se mueve. It takes that wave, Lleva that moves, vibración. that vibration. Y así es que Dios quiere a su pueblo. And that's how God wants his people. Emitiendo ondas Emitting waves de vibraciones. of vibrations. Hay diferentes niveles. There's different levels. Voy rapidito. And I'm going quickly. Hay diferentes niveles de vibraciones. There are different levels of vibrations. Dios se le manifestó a Elías And God manifested to Elijah. y se manifestó a través de varios elementos, And he manifested in different elements. pero le habló en uno solo. But he spoke in one. Pero se manifestó en 4. But he manifested in 4. Y así usted va a escribir estas escrituras, And you will write those scriptures down. porque en estas 4 manifestaciones que vuelvo y repito, que se le manifestó a Elías, Because in those 4 manifestations to Elijah, también se le manifestó a otros siervos. he manifested to other servants. En Primera de Reyes 19:12, 1 Kings 19:12. un silbido apacible le habló a Elías. It was a soft whisper. En Hechos 2:2, In Acts 2:2, un poderoso viento. a powerful wind. 120 recibieron la llenura del Espíritu Santo. 120 received the infilling of the Spirit. Hechos 16:26, Acts 16:26, un terremoto an earthquake que abrió that opened y sacudió la cárcel and shook the donde prison estaba Pablo y Silas where Paul and Silas was, y a Moisés and Moses a través de fuego. through fire. Ahí vemos We see diferentes manifestaciones, different manifestations, diferente poder de la ola de Dios. different moves of the wave of God. Las ondas The waves pueden ser un silbido apacible. could be a soft whisper, Estamos adorando like when we're worshiping y ahí estamos and we're here diciéndole al Señor que lo amamos, telling the Lord we love Him, que lo necesitamos, that we need Him, que no podemos vivir sin Él. that we can't live without Him. Pero ahí va esa onda But that wave is there lenta, and softly, vibrando suave, vibrating softly. pero de momento But suddenly, comienzas a hablar en lenguas, you start to speak in tongues. comienzas a sentir como que la onda se está You start aumentando, to see like the wave is provoked, que se está subiendo los niveles de unción, that level of anointing is increasing, comienzas unas lenguas poderosas de guerra and some powerful y ahí vemos el fuego de Dios manifestándose tongues of war and the fire of God manifesting. y de momento estás hablando en lenguas con un tono fuerte And suddenly you're speaking in y el tongues, Espíritu Santo viene y te dice, and the Holy Spirit's haz telling un you, movimiento como de espada and just move like, porque vas a llevar libertad because you're going to y take estás ahí en deliverance. tu casa And you're in your y house. sueltas el mapa y comienzas a mover la espada And you start y to estás move that libertando y estás And restaurando you're y estás restoring. luchando. And you're Están subiendo las ondas y los niveles. and the waves are increasing. No sé tú, I don't know about you, pero yo no espero venir aquí para guerrear. but I don't come here to war. Yo vengo preparada desde mi I casa come prepared from my house, y allí fregando. and they're washing the dishes. Estoy hablando lenguas. I'm speaking in tongues. Estoy orando. I'm praying. Pasando la vacuum. I'm passing the vacuum. Estoy orando. I'm praying. Hablando lenguas. Speaking in tongues. Anotando todo lo que Dios me dice. Writing everything God's Escribiendo telling porque me. siempre exhorto a los profetas a que tengan una libreta consigo y un lápiz. And get a journal and a pen. Porque hasta guiando Because even vas driving, hablando lenguas. you're speaking Y in el Señor tongues. te dice, estaciónate And porque the te Lord voy a says, hablar. park because I'm going to talk to Por you. eso yo siempre trato de salir una hora antes. That's why I always try to leave an hour Si me earlier. citan a las 10, If I have an appointment at 10,
y son media hora de camino, and it's a half an hour drive. le añado otra media hora, I add another half an porque en hour el camino sé because I know that que on hay the una way onda, hay un sonido that que there's a tengo que wave escuchar. in a sound. Así que hermanos, So brothers, hay diferentes there are different niveles levels para que se mueva el sonido de for Dios. the sound of God to move. Yo no sé usted, I don't know about you, pero hay una bandera que se mueve. but there's a banner, a flag that moves. Escuchen el ruido. Escuchan, You hear it. escuchan el sonido. Do you hear the sound? El que mueve la bandera The one that moves the sound, the flag, tiene que entender has to que understand es con llenura, that it's with, que esto because this es una extensión is an extension de él mismo. of that person. Lo que hay aquí What's in here va a entrar, is going to va a come, subir a mi brazo, going to my arm, se va a manifestar aquí will y manifest. cuando yo la muevo And when I move it, tiene que haber un cambio there has to be a porque el change. sonido provoca cambio. Because the sound provokes a change. Así que si tú eres de otra congregación, So if you're from another coge church, las clases de transformación take para que transformation puedas mover classes banderas. so you can move these El sonido de banners. esta casa And the sound of this house se mueve that moves en you unidad in unity y cobertura. and covering. Cuidemos nuestros oídos Let's be careful and take care of what we hear, de escuchar sonidos of hearing sounds que contaminen that contaminate la gloria de Dios en ti. the glory of God in you. Yo tomé una decisión hace un año. I took a decision, made a decision a year ago. No sé si estoy bien. I don't know if Más me corrige if ahora. this is correct. Mom can Pero he correct me. decidido But I have decided mantenerme to keep myself tranquilita still en mi casa, in my house, adorando a Dios worshiping God y no hablar con nadie. and not talking with anybody. Si alguien me necesita, If someone needs me, allí voy a estar I'll be there, extendiendo mi mano. extending my hands. Pero no esperes But don't que yo expect te llame that I call you para hacer ningún comentario to make a y comment, mucho menos and much less para dañar el sonido de Dios. to damage the sound of God. Tenemos que aprender We have to learn a mandar, a silenciar to silence aquellos que te traen un sonido diferente. a those la that casa. bring a different sound. Hermanos, Cristo viene, Christ is coming soon, viene pronto. and He's coming soon. Él está preparando una iglesia llena de gozo, He's preparing a church full of joy, porque Dios es un Dios de gozo. because God is a God of Y joy, Él está esperando escuchar tu sonido de gozo, and He wants to hear your sound of joy que provoque gozo todo aquel que te rodea. that provokes joy to everyone that surrounds you. ¿Y cómo vas a permitir And how will you allow que contaminen ese that gozo? they contaminate that joy? No lo permitas. Don't allow it, Cuida and take care tus oídos espirituales. of your spiritual ears. En primera de Pedro 5:5 1 Peter 5:5. hay una cualidad importante There's an important quality para escuchar esa voz, to hear that voice, ese sonido, perdón. that sound. En primera de Pedro 5:5 dice que Dios resiste a los soberbios y da gracia a los humildes. God resists the proud and gives grace to the humble. Tenemos que aprender a guardar, a cuidarnos unos a otros, We have to learn to take care of each other, a ser humildes, to be humble, mantenernos to keep ourselves en la presencia de Dios, in the presence of God, no creyendo que somos mejores que otros. not believing we're better than others. No, somos un cuerpo We are one body, y nos necesitamos todos. and we need each other. Yo te necesito a ti, I need you. tú me necesitas a You mí. need me. Tenemos una cabeza, We have a head. tenemos cobertura. We have a Sin covering. cobertura estamos perdidos. Without covering, we're lost. El sonido de la cobertura es importante. The sound of the covering is important. Ay, amado, Beloved, no hagas nada do not do anything sin el sonido without the sound de la voz de tu amado. of the voice Perdón, de la voz de tu Padre espiritual. of your spiritual Father. Es tan importante It is so important que cada proyecto, that every que project, cada decisión that every decision, vaya it comes acompañada accompanied
de la bendición de tu Padre of espiritual. the blessing of your spiritual Father. Ese sonido de bendición It's that sound of blessing es el que te va a guardar, that will keep you que el enemigo te haga daño. from the enemy Y que damaging todo, you. And that everything, diga conmigo, todo say everything, me salga bien. it comes out right. Es importante. It's important. El gozo, The joy, felicidad, alegría, regocijo happiness, rejoicing es una de las primeras áreas de nuestra vida que Dios comienza a restaurar. is one of the first areas of our life that God restores. Y por eso el pueblo And that's why the body tiene que reflejar gozo. has to reflect joy. La naturaleza de Dios Nature of God es gozo. is joy. Oiga, póngase de pie conmigo Stand to your feet with me. y haga gozo. Joy. Hágase loco. Gozo, hermanos. Joy. Usted tiene que reflejar el gozo del Dios que Have to usted le reflect the sirve. joy of God, of the God you serve. Nuestro Dios es un Dios de fiesta. Our God is a God that likes to Son celebrate. 7 fiestas que Él mandó a celebrar al pueblo de Israel. He told the people of Israel to celebrate Todas 7 duraban 2 o festivals 3 semanas. in 3 Se weeks. puede You sentar. may be seated. Y yo digo, Dios mío, pero ¿y cuándo el pueblo de Dios trabajaba? And I said, when did the people of God work? Si eran 7 fiestas If it was 7 festivals y duraban 2 y 3 semanas, and they lasted 2 and 3 bueno, weeks, tenían que trabajar. well, they had to work. Pero sobre eso But upon that, había fiesta. there was a party. Había fiesta. There was celebration. Es lo primero que Dios restaura. That's the first thing God restores. Yo llegué aquí I came here con el gozo apagado. with my joy quenched, Y en menos de un mes, and in less than a month, el gozo se activó. the joy was activated. Aunque estaba el gozo apagado, Even though my joy was quenched, siempre salía una alabanza. there was always a praise, Pero era así como que, but it was kind of like gloria a Dios. a glory to God. Te amo, Señor. I love you, Lord. Oh, yo sé que tú vives. I know that you live, Pero déjame decirte but let me tell you que tú y yo that you and I, no adoramos a Dios we don't worship God como yo lo quiero like I want to o como worship, tú deseas. like you want Tú to. tienes que adorar a Dios You have to worship God como la palabra lo how the establece. Word Y establishes, la palabra establece and the Word que establishes tenemos que adorar a that we Dios have to worship con God todos los instrumentos. with all the instruments. Tócate algo ahí de gozo. Salmo 150. Psalm 150. Todos los instrumentos All the instruments, que adoren a Dios. let them worship God. Que todo el que respira That everyone that breathes, alabe a Jehová. praise the Lord. Que todo el que respira That all that breathes, viva en gozo. lives in joy. Que todo el que That respira all that se breathes mantenga en una actitud can stay in an attitude de alegría, of praise, de regocijo. of rejoicing. Que estoy en pruebas, That even though in trials, pero estoy en gozo. but I'm in joy. Porque el gozo de Dios Because the people of God no depende does not de depend mis emociones, of my emotions, sino de una palabra, but of one word, de un sonido de Dios of a sound of que me God dice, that tells me, no temas, do not be afraid, que yo estoy because I am with contigo. Gloria a Jesús. you. Glory to Jesus. Sofonías 3:17 Zephaniah 3:17 dice, pues tu Dios says your God está contigo is with you, y con su poder and with his power te salvará. he will save you. Oiga, salvación es un paquete completo. Salvation is a complete package. Es liberación, It's deliverance, restauración, restoration, prosperidad, prosperity, bendición, blessing que sobreabunda. that is abundant. Salvación no es solamente librarte de un infierno, Salvation is not simply delivering you from hell, como se nos enseñaba, like it was taught. es mucho más. It's so much more. Salvación. Salvation. Y dice, pues tu Dios está contigo y con su poder te salvará. It says your God is with you and he will save you with his power. Aunque no necesites de palabras para demostrarte que te ama. Even though you don't need words for him to show you that he loves Qué you. bello. This is wonderful. Con cantos de depresión. With songs of depression. ¿Dice ahí? Is that what it says? Con cantos de angustia. Does it say with songs of anguish? ¿Lo dice ahí? Does that say that? ¿Qué dice, pueblo? What does it say, people? ¿De qué? Songs of? Cánticos de alegría. Songs of happiness. Se expresará He will express la felicidad the happiness que tú le haces sentir. that you make him feel. Que tú le haces sentir. That you make him Que
Zacarías escribió esta porción de la palabra, When Zephaniah described this portion of the Bible, le estaba hablando he was speaking a un remanente fiel to a faithful que se remnant había guardado that has de la separated idolatría from idolatry y de servirle a dioses extraños. and to serving foreign gods. Y le estaba escribiendo a esa parte de Jerusalén And he was writing to que those se había guardado. people in Jerusalem that had kept that. Y le decía, And he said to them, ay, con cánticos de alegría te voy a expresar la felicidad que siento por ti. with songs of joy I will express the happiness I feel for you. Mire, cuando yo leí eso, When I read that, yo miré así para arriba porque I looked up se nos enseña que él está allá arriba, ¿verdad? because Pero él he's está up aquí, there. está dentro de mí. But he's inside of me. Miré para allá. And I looked up Y le dije, oh, tú te gozas conmigo. and I said, you rejoice with me? Tú te gozas cuando yo grito. You rejoice when I Tú scream. te gozas cuando yo brinco. You rejoice when I Tú jump. te gozas con mis loqueras. You rejoice with my Y craziness. ahí empecé a brincar en mi casa. And then I started to jump in my house. Y empecé a decirle que lo And I amo. began to tell him that I love Y him. empecé a adorarlo. And I began to worship Y him. empecé a gozarme en él. And I began to rejoice in Y him. después miré And then I looked a up ver si lo veía riendo. to see if I saw him smiling. Pero hermano, But brothers, cuando usted when you adora, worship, cuando usted saca alabanza, sonidos de gozo, when you have that praise and sound of joy, sonido de guerra, sound of war, sonido de intercesión, sound of intercession, cuando usted saca un sonido when you release a que sound da autoridad, that has de authority, convicción, of conviction, que lo que usted está diciendo, that what you're saying, esto va a suceder. that is Ay, what tu will Dios happen. se goza contigo. Dile que está a tu lado, él se goza contigo. tell your neighbor he rejoices with you. Se goza contigo. He rejoices with you. Convicción. Conviction, Tiene que estar convencido you have to be convinced de que cuando usted emite un sonido, that when you release a sound, sea de gozo, whether it's joy, sea de guerra, whether it's war, sea de exaltación, whether de it's adoración, exaltation, él se goza contigo. he rejoices Amada, with él you. danza contigo. He dances with you. Yo pongo en casa, In my house, lo tengo quemado. I have it. Quemado. Eso es, no I sé, know, I have it. porque lo pongo. Because La I put canción que this dice song, conmigo the danza. song. The song that says he dances with me. La pongo, I put this song on empiezo a adorar, and I begin to me worship pongo en posición, and I put in position miro, and I look at le him digo vamos a danzar. and I say we're going to dance. Y ahí danzo con mi amado. And I dance with my beloved. En momentos And in moments que han bajado los niveles de gozo, where the joy levels have been voy y la reduced, pongo. I put that song on. Si tengo que llorar, lloro. If I have to cry, I cry. Si me vacío delante de él, I empty myself before him, pero termino danzando but I con él. finish dancing Y termino diciéndole and I finish saying que lo amo. that I love him. Y recibo And I continue otra palabra de amor de él. and give him words of love to him. No puedo vivir sin él. I cannot live without him. Conmigo. 5 minutes. Sonido de gozo The sound of joy cambia la debilidad changes weakness por fuerza, for strength, la inseguridad insecurities por seguridad, for security, el lamento that sadness por danza, for dancing, escasez lack por plenitud, for fullness, desilusión disillusion por amor pleno. for full love. ¿Cuántos de ustedes How han many llegado of you have come de esta manera? in this way? Débil, Weak, seguros, insecure, tristeza, sad, en pobreza, in poverty, tanto espiritual como física, spiritually and physical, desilusionados de todo el mundo. disappointed from everyone. ¿Cuántos han llegado aquí How así? many have come here like that maybe? Y se ha manifestado un sonido And de a gozo. sound has manifested that's of Y joy. de momento usted está... And suddenly you're, Ay, Dios mío, y empieza la canción a moverse. and the song starts to Y move. empiezan los instrumentos And the a instrument, emitir su onda. Y usted está... Gloria a Jesús. Oh, glory santo, to Jesus. santo, santo. You are Aleluya. Y termina. And suddenly it Y ese ends. sonido de desahogo And that sound lo libera. of being Recibe. delivered. Se va la tristeza. Se va la depresión. sadness leaves. Se va la inseguridad. Depression Y leaves. se mueven los profetas. Y van y le hablan. No temas. No desmayes. Yo estoy contigo. Yo soy tu proveedor. And the prophets Yo come and soy speak tu to you. sanador. I am your Yo te provider. levanto
lift you up. temas. Do not be afraid. Contigo. I am with you. Y usted sale de aquí nuevo. And you leave new. Por eso, And that is why cuando se acerca la hora del servicio, when the hour of the service comes, le da dolor de cabeza. you get a headache maybe. Todo el cansancio se le viene All encima. that tiredness comes upon you. Y viene el pensamiento. And thoughts come. Yo me quedo. I'm Yo staying. lo veo por internet. I'll see it online. Ay, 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 ay. Sacuda ese sonido, tápese los And shake oídos. that sound off. Dese un bañito. And take a shower. Vístase y corra. Dress and come. Porque hay una bendición para usted Because there is a blessing for you que va a cambiar that will change su negatividad your negativity por la gloria. for the glory of God. Termino. And I finish. Hay un sonido de guerra There is a sound of war que se activó that was el activated fin de semana de primicias. the weekend of first fruits. Ese sonido de guerra That sound of war te adhiere en el uso de las armas. that tells us about the using the weapons. Te lleva a conquistar. It takes you to conquer. Trae espíritu de unidad. It brings a spirit of unity. Ahí yo aprendo a cuidar las espaldas de mi hermana. And I learned to take care of my sister. Hay que aprender We have to a learn cuidar to take la care espalda de mi hermana. the back of my En sister. su debilidad, In their weakness, yo la apoyo. I can strengthen her. In my weakness, Ella me apoya. she can strengthen Y me. caminamos And we walk escuchando listening el mismo sonido. to the same sound. Amén. Amen. Entonces ese sonido de guerra, So that sound of war, unido al sonido de gozo. that sound of joy, ¿Sabe lo que me decía el Señor? you know what the Lord told me? Nuevo comienzo. New beginnings Es una iglesia is a church que está conquistando that is conquering y conquistará naciones. and will conquer nations Con una de las armas with one of the weapons más poderosas del that is the reino, greatest one, el gozo. the joy. La unción de guerra The anointing of war destruirá will destroy a su paso in the way el espíritu acusador the accusing spirit que tanto daño that has damaged le ha hecho a la iglesia. so much to the church. Hay muchos cristianos creyentes There's a lot of believers que cuando yo oro me da mucho dolor y That- intercedo por ellos. that when I pray, I have a lot of pain and I intercede for them. Porque hay mucha gente Because many people que no tiene el privilegio que usted y yo tenemos that don't have the privilege you and I have, y que están en una iglesia, and that they're in a church, que van domingo, that they go que van Sunday, martes, they go que Tuesday, van jueves, they go que Thursday, van cuántos días no sé, they de go la I don't know semana, how many days, que levantan sus manos y adoran, that they lift up their hands and they praise, pero viven en una constante depresión, but they live in a constant depression. que no tienen seguridad de su They salvación. don't have security of salvation. Y así viví yo And that's how I lived en toda mi adolescencia. in all of my Cuando adolescence. gritaba un predicador, When they talked about a preacher, ¿cuántos se van con Cristo? how many are going with Jesus? Todo el mundo hacía ¡ya! Everybody said, yeah. Y yo hacía. And I said, Y así como yo, and like me, vivía insegura de mi salvación. I lived unsure of my salvation Hasta que la revelación llegó until the revelation came y el gozo del Señor se and the manifestó joy en mi of the vida. Lord manifested in Y my pude life. entender And I could understand el poder de la salvación. the power of salvation. Así esta iglesia, And likewise this church, donde quiera que vaya, wherever you go, va a pisotear you will break al acusador and step on the accuser. y va a destruir And you will destroy el espíritu de depresión, the spirit of depression, de angustia, of anguish, de tristeza, of sadness, de inseguridad of insecurity que llevan muchos cristianos that has many believers bound. y los va a llevar And they will take it, a libertad. they take them to deliverance. Esta iglesia This church tiene una unción has an de anointing liberación fuerte. of deliverance. Donde quiera que vaya mami y dad, Wherever mom and dad go, el terreno que ellos pisen, the land that they step on, va, cada pisada que ellos den, every step they take, van a llevar liberación. they will take deliverance. Por eso, And that is cuando why ellos salgan
they will Tú go. y yo tenemos que estar unidos, We have to be united, cubriendo en intercesión covering them in intercession. esas ondas que están saliendo a través del internet. And those waves online that are coming through Están there, provocando they liberación. are provoking deliverance. Están provocando They activación are de gozo. provoking activation. Están provocando seguridad. They are provoking security. Porque hay un vino nuevo Because there is a new wine que está moviéndose that is moving en las naciones, in the nations, activando el activating gozo de Dios, the joy of the el Lord pueblo guerrero, and the warring people, y hermoseando a la novia and making the bride beautiful con el gozo de Dios. with the joy of the Lord. Iglesia, Church, activemos let's activate día, segundo a segundo, every day, every second, el gozo de Dios, the joy of the Lord donde quiera que vayamos. wherever we go. La iglesia tiene tarjetas, The church has cards. llévesela en su cartera, Take some cards in your invite wallet a la gente. and give them to the people. Hey, te voy a dar esta tarjeta I'm going to give you this card para que vayas a una iglesia so you can go to a que church vas a experimentar where you're going to el experience gozo de Dios. the joy of the Lord. Te queda poco tristeza, te queda poco depresión, That te you don't queda poco melancolía, They porque el nuevo comienzo visitará las naciones Nuevo y comienzo llevará libertad donde quiera que will vaya. visit the nations and declare freedom wherever they go. Aleluya. Hallelujah. Te amo en el Señor. I love you. Seguimos adorando al Rey de We'll Reyes. keep worshiping the King Seguimos unidos, and united. escuchando un mismo sonido, We were here one sound, exaltando al Rey de Reyes exalting the King of Kings y adorando su nombre. and praising his name.